Birayê min ê delalî, ewro ma Çermûg de, Çermûga Diyarbekir de, jû hemda qehen de, Abdullah bira Maden ra, no Zazayê ma o. Çi tabî no ombaz TRT zî giroyeno, hunermend o, Zazakî deyrî keno, no jî dezayê ci yo. Abdullah Şawlı. Çawak. Çawak. Ha, bira, ma to bisasim. Ti Zazakî zanê qalî bikirê? Tabî, ez Zazayim, deza. Tamam. Vaj ma Zazayim. Ma Zazayim, deza ma. Qezayim belayim. Jû tifing, jû tewre koyo sera geyrayim. He. Vaj, peki bira, ti Zazakî deyrî jî kenê, neke? Evet, ha, Zazakî deyrî. Tamam. Ma ewro Çermûg de, hemam de, qehen de. Peki to no cayê ma senî dî? Cayê ma weş o? Nika bira to ra raşt vajî. Zaf zaf berxudar be. Cayê to zaf hoyl o. To zaf zaf tebrîk kenê. To no hamamo verî 1500 serê verî to zaf rind düzenlemiş kerdo. To tarîhê ma yaşatmış kerdo. Emegê to zaf o, zaf pak o. Berxudar be. Pêro karê ma yê verînî, karê çiftçîyon de ma, heme çî, mesela tiya ma nadamit. Tiya nada makasî estê, heviringî estê, pey meyî perjînay, bizî perjînay. Radyoyê verînî, tifingê verînî, berdoşê verînî, helkeyê verînî, gaz ocağı, îbrikî, soqîn. Biz em distare, yanî heme to no çî çira ra dî, to no emenê kalikondê ma, pîrondê ma, zazondê ma to no çî çira ra dî. Zaf zaf berxudar. Berxudar. Deza. Yanî mi hendayî nêzonay. Ya. Ha, wellahî. Peki yanî înternet de weş ayseno, ewna nika weş ayseno? Înternet de tamam weş o ama mi hendayê nê odey, hendayê odey, mi nêzonay hendayê zaf çeşîtî estê. He. Mi hendayê zaf zêde nêzonay. He. Yanî înternet de odey estê, mesela haletî estê, veya cok şima dêron vunê uca estê. Yanî 11, didi, hîrê, çar, ponc, şeş, hewt, heşt. Tebera ci heşt tene estî, bölümü bîn esto, Göbek Taşı esta. Heme ca to bütün eminon de verînon ra süslemiş kerdo. Zaf zaf. To rê teşekkür ederim. Yanî, ez zî vano ke jew însan xwu ra hes bikiro se, kultur de xwu ra hes keno. Kalikandê xwu ra, dapîrandê xwu ra nêşermayeno. Çi alet haceto ke îno çarna xwu dest a, îna ra hes keno ve îno top keno, arê keno, arê keno. Mi qisey to bîrne. Ez ewro en zaf ço mon suke. Ez verê 30 serre bîyo, daha genç bîyo, zaf genç bîyo. Şî ortaokul, lîse. Ez kaliktê xo omey tîya, dapîrdê xo omey, ma omey hamom. Ombazê kaliktê mi zaf ê omey tîya ticaret. Wextê cay o, yanî milet pêre zaf hes kerdê. Pêre zaf ra soz bi, qîmet bi, dostînî bi, ombazînî bi. Ez en zaf o programo mi jî ti zaf meraq kerdê. Derê to, hena ti zaf değer dono zondê xo. Ama na muze rê bayılmış bîyo. Na muze zaf zaf rind a. Yanî tîya emegê komî şîyo se, Allah înon ra hemin ra razî bo. Şimdi, berxudar ombaz, ti jî ziwanê ma wa deyrî kenê, ez to teqîb keno. Ti ziwanê xwu ra nêşermayenê, ti emeg danê ci. Estağfurullah. He. O Cenab-ı Allah de o ziwanê ma, kulturê ma, mayê min a, pîyê min o, galikê min o. Tamam. İşte jû milet senî pay vindena, jû hingi, jû kuarê hingi, senî a tek jû vacim anaç arî, kraliçe dim şino se, jû maya arî, maya hinga esta se, ê ma Zazayo gerek jû paştîya ma bo, jû beynê ma, jû dernegê ma, jû partîya ma, jû sîyasetê ma bo. Ma zê hingo û kuare zî ey dima şim. Ey dima şim. Dinya pêro winî yo. Dinya pêro. Ma ewro çira ma bîn vila? Çira ma ziwanê xwu ra şermayê, mileta ma bena vila? Çira ma bi ziwanê ma benî vinî? Ma o beyin, mezgê xwu nêviraşt. Ya a hingi, a kraliçe, a maya hingi ma nêviraşt. Ewro her kesî partîya ci esta, diyelim ki partî Türkan estê, ê Ermenîyan estê, Kurdan estê. Ama ê ma 8 milyon Zazayê, jû partîya ma çinî ya. Ya kam ma rê kar de yasax? Ey ma xerpinayîm, ney ma xerpinayîm, ma bîm vilay. Ey va ti dîncî, şerîetçî, ney va ti elewî, ma bîm vilay. Ama ewro ma Zazayım. Elewî, Sunnî, Şafî, Wahşî. Ma çiçî mise ma Zazayım ya. Mi seba to, ma Zazayım, qezayım belayım, di bizî jew kirî kira mîyan zîyayım. Winîya? Ma estîm. Ti misade kenê se? Ma misade to yo. A, ti şê bîyê ju çekim. He. A ju derê de şima mi TRT de wende, mi düzenlemiş kerde. He. Ez a ay buwan. Tamam. Sebî ayrı zaf, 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 zaf berxudar bê. Tamam, buwan ma şim odo açtım maca buwan. Tamam. Hem tiya, hem ê malzeme bîne ma bivînime. He. Yanî mi şima medêse, no uğraşê şima mebêse. He. Ey maşallah. He. Nada ma nê cûyîn çarnay. He. Ma nê vatê melevî, melevî. Melevî. He he. Melevî. No mişon, mişon. Tamam, mişon. Ma vatê mişon. Hani mişon. Heme ca değişik değişik şive. He he. No mîre. Mîre? He. Nice. He. Mi seba to a mi jî nê haletî ser o jû şîîr nusta. Mi vato haleto rameno nê rezî barana. Ez o rojê bimrî derdan de rindara. El Fatiha. Mi vato. He. Ti a deyra xo ma rê vaje bira. Na deyr mi şima ra girot. He. Heta mi va, to çekim kerbe. Ê ki vatî nomeyê înon nêzono. Înon zaf zaf silom keno. He. Lêlê keynê mi to ra nêva, demê umarê xo bar keme, şime na deşta sûkê. Lêlê rindê mi to ra nêva, demê ma barê xo bar keme, na deşta Şêxanî ra. Da hadê hadê, delala mi da hadê, da hadê hadê, zirava mi da hadê. Lêlê rindê mi to ra nêva, o gewr pîyê to jî to mi nêdono. Demê mi rê nika masa sidi roşe îmzay xo bide. De hadê hadê, zirava mi de hadê. De hadê hadê, delala mi de hadê. Mi nîme vat, mi na çira vat, mi na çalışma de şima ra girot, pêro berxudar ê. Berxudar, qewet biro şima. Ama ez naya to nêvirazeno, ti ma rê jû zazakî deyîr daha vaje, yalnız odo de açtın de, ma cayê jî bigeyrime. He bira Abdullah. Way birayê mi delalî, ewro ez, ewro kêfê ma ca dir o, embazê ma, meymanê ma amo Abdullah TRT hunermendê ma o, sanatçîyê ma o, sanatçîyê ma zazayan o, deyranê zazakî vano, tabî tirkî jî vano. Tabî tirkî, ziwanê ma o. Bira, nika nê haletî. Ha, no haletî çi? Ha, no, ha. Ma sirsî vatê, sirsî, ha. Tamam, sirsî. Kahve mi, qîme makinesi ya. Ha, ha. A, mexwesele. Do viraştî, do. Do meşke, meşke darine. A, aştî. Ku, ku, ku. Qafî, qafî, qafî. Evet, ku. Ma şîîra ayî yazî ke, ay, a, xo dest kera, hela şî. Ha. Vatê ku, ku ya oy karî. Emin de şîîra ayî biwanê. Mi nê hem malzemî, hacetu ser pêro şîîr wan. Xo dest ke ay, deqîq xo dest ke. Ez şîîra ayî biwanê. Vake, şewa tarî şîyê eynî, mendê peynî pêro cenî, qafeka mi şikyawa. Va quzilqurt ne ti bêne qafek mi omo. Şewa tarî te çira hewnê mi herşinena? Qafek naya. Ma şim odê bînî bivînime. Tera to ra ma jû deyra zazakî daha biwazim bira. Hey maşallah. Wa Îbrahîm nê delalî ma ewro Çermik de, hemam de qehen de. Fenerê ma, fenerê ma. No, kurega verina kur. Doğru, doğru, doğru. Niye doğru? Doğru, tabii, tabii. Doğru. Tamam. Na dola, dola honikina, dola Susi. Ama ti nika eke deyrî biwazî, belkî jî biwanê. Biwanê? Belkî jî wanenê. Ma tîya roşo. Kotî, ha. Jî esta meşke. Meşke, tamam. Meşke. Ma şîîrê ay jî to rê biwanê. Xo dest ke ay, bi zehmet, meşke. Va binîr, binîr meşka mi, ruwenê to sey sîya balanî, doyê to zê awa şêxanî. Ez to tim tim wina bişanî. La, tabii ki, Nê şîîrê ma, dapîrandê ma ra, ma rê mendê. Îşte doyê to La Şêxanî, La Şêxanî cora yena, Siya Balanî, a Budran de ju sîye ra, ruwenê to Siya Balanî, binîr, binîr meşka mi. Evet, nê malzemeyê ma, bira, gege malzemî ser o mi şîîrî nuşta, gege mi vîdeo ci antê, senî meşwane çarîyawo, senî dolab risto, dolab rês, senî reşta mi vîdeoyê înan antê. Mesela ê jî estê, ê jî qîmetlî. Ma jû dewa Zazayo virazime. Bira, pardon. He. A no, eminê astorî nîyo, no ma, vatê çiçî? E, zîn. Zîn, zîn, zîn. O zîn, o zîn. Altun nîyê, altun estê şimdi. La, la bira, mi rê no kulturê ma xurxu altun o. Altun sekrî pey. Ha, mesela, ma altun sekrî, altun cenî hes kenê. Ma to ra jû deyra Zazakî daha biwazim bira. Ha. Ha. Derim hacı. Ha. Uzun awa mı yoksa normal derim? Senî to rê zerrê çi yena ay vaj. Aşme koyta min hoyrî nîmeyê şewo, nîmeyê şewo. Daron per kerdo, aşma gulona, aşma gulona. Mevar derdo, mevar, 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 ardo çamuro. Delala mi nika yena, nêşena bêro. Mevar derdo, mevar, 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 ardo çamuro. Çimsîyay mi nika yena, nêşena bêro. Ax limin limin, wax limin limin, haydê bêrê ma şime. Ma şim deza. Ma şim. Tamam. Berxudar be. Ti berxudar deza. Zaf zaf. Mi ti zaf meraq kerdê. Evet. Gerçekten mi zaf meraq kerdê. Na jû qenterê ma yê verîn a. Evet. Ti zaf. Manay pîya vajim, hewna şim. Ximximê to rê vana, ti rinda cora vana, ti erbê weznê vana, erbet bê hewna vana. Ximxima Silêmonî, cay bonci serdê bonî, ca çin yo lew lew panî, wa bin ro eldaşanî. Erdo sûr wa filhan bo, qaydim o jew rihan o, rihan darîyê biskan o, cay biska cay levan o. Erdo sûr o filhan o, pîzê siftay keyna bo, namê cê Bedîha bo, qismetê keydê ma bo, qismetê keydê ma bo. Ximxima yena cor de, areq vejena por de, çimê min o na konkol de, çimê min o na konkol de. Ximximê to rê van, ti rinda cora van, ti erbê weznê vana, erbet bê hewna vana. Vengê to weş bo deza. Berxudar be. To onca fikirê xo kera to zana.